Well, now, friends, just lend an ear, for you're now about to hear the ballad of Cat Ballou. Il me semble me souvenir qu'enfant, j'avais vu ce drôle de western, Cat Ballou d'Elliot Silverstein. Conséquence directe, c'est sûrement la première fois que j'ai vu et entendu le grand Nat King Cole qui chantait au banjo et en compagnie de Stubby Hay la ballade de Cat Ballou. Plus tard, je me souviens avoir recroisé le même Nat King Cole à la fin du générique de L'Arbre de vie d'Edward Mitrick, où sur ses beaux plans de nature, le crooner entonnait Rainy Country, la chanson du film. Mais c'est surtout quand j'ai découvert le sublime générique à l'envers dans 4e vitesse de Robert Aldrich que l'étincelle s'est vraiment produite. Son I'd Rather Have the Blues, sur ses halètements féminins assez angoissants, m'avait littéralement retourné. Le même Robert Aldrich qui avait d'ailleurs récidivé 3 ans plus tard pour Autumn Leaves, où le King interprétait la chanson titre, un standard incontestable. I see your lips, the summer kisses, the sunburned hands. À propos de standard, je ne boudais pas mon plaisir devant cet autre générique, celui de Mona Lisa de Neil Jordan, où là aussi Nat Cole chantait un de ses morceaux emblèmes avec la classe qu'on lui connaît, tandis que Bob Hoskins marchait d'un pas songeur sur un pont de Londres. You're so like the lady with the mystic smile. Is it only 'cause you're lonely they have blamed you for that Mona Lisa strangeness in your smile? Smile, though your heart is aching. Autre thème fétiche du répertoire de Nat King Cole, Smile, composé par Chaplin pour les temps modernes, que mon crooner favori chantait en toute élégance sur le générique du film Smile de Michael Ritchie, où l'on pouvait croiser ce qui était peut-être le premier Smiley. You'll get by if you smile through your fear and sorrow. Un smiley que j'avais retrouvé avec plaisir, toujours associé à mon ami Nat King Cole dans Watchmen. Mais là, l'ambiance était, comment dire, un peu électrique, si on tient absolument à utiliser une litote. It's incredible that someone so unforgettable thinks that I am. Love is all that I can give to you. Standard toujours avec le fameux Love que j'ai toujours adoré dans Quick Change de Howard Franklin et Bill Murray, à qui le costume de clown allait comme un gant, surtout avec la voix veloutée de Nat. Un Love pris au pied de la lettre dans cette scène de I Like It Like That, assez torride, que le chanteur n'avait peut-être pas prévu. The set put a curse on it. It ain't normal for a guy to come out of prison. It looks like that. Look at it. Enfin, il faut bien dire que Nat King Cole, c'est quand même l'idéal quand on est amoureux. C'est pas Robin Williams et sa camarade dans la voiture du Monde selon Garp qui me contredirait. And I'll be standing here with someone new. Bon, aussi étrange que cela puisse paraître, il peut arriver qu'une personne, en l'occurrence Helen Hunt, refuse d'écouter Nat King Cole dans For Sentimental Reasons. I don't want to hear that music right now. What do you mean? You said you liked it. I don't. C'était dans Pour le meilleur et pour le pire de James L. Brooks, et je comprenais parfaitement l'agacement de Jack Nicholson. If that means anything. I love you. Mais la plupart du temps, ça se passait très bien, comme dans Premier pas dans la mafia d'Andrew Bergman, où de jeunes tourtereaux étaient sur le point de conclure sur Mona Lisa. Ou encore, dans un registre très différent, dans Le voyage des comédiens de Théo Angelopoulos, où des GIs dansaient avec des femmes grecques à la fin de la Seconde Guerre mondiale, toujours sur Mona Lisa.
mercy say, and I know why. Dans la ballade sauvage de Terrence Malick, la voix de Nat King Cole accompagnait ce couple aussi maudit qu'attachant, formé par Martin Sheen et Sissy Spacek, et c'était magnifique. And very soon I saw you kissing someone new beneath the moon. Dans Cabo Blanco de Jack Lee Thompson, c'était un couple plutôt inattendu, Dominique Sanda et Charles Bronson, qui dansaient sur ce suave The Very Thought of You, toujours interprété par Nat King Cole, et ça m'avait vraiment séduit. Même si je préférais peut-être encore ce slow de la mort dans The Sleeping Beauty de James B. Harris, un étrange conte de fées légèrement pervers. Your eyes and stars above, it's just the thought of you, the very thought of you, my love. Mais dans ma tête, il y avait toujours les versions latines de Nat King Cole que j'idolâtrais. Et j'avais été particulièrement heureux de retrouver ce perfidia si suave et si chaloupé dans El Amante Bilingue, pardon pour l'accent, de l'espagnol Vicente Aranda, d'autant plus que j'adorais l'accent hispanique de Nat Cole, pas tellement meilleur que le mien d'ailleurs. Yalma, espejo de mi corazón, las veces que me ha visto llorar, la perfidia de tu amor. Ce même perfidia que je retrouvais avec un plaisir non dissimulé dans cette scène étrange des Mille et une nuits de Miguel Gomes. Y tú, quién sabe por dónde andarás, quién sabe qué aventura tendrás. Bien évidemment, qui dit Nat King Cole en espagnol dit In the Mood for Love de Wong Kar-wai, Y así pasan los días. où le célèbre Quizás Quizás hantait un autre couloir étrange, avant que Aqualos Hoyos Verdes ne vienne rendre plus glamour encore ce tête-à-tête entre Tony Leung et Maggie Cheung, un rêve. Aquellos ojos verdes de mirada serena. Puisque j'évoque les rapports étroits entre Nat King Cole et Wong Kar-wai, je ne voudrais surtout pas oublier cet éternel Christmas song qui accompagne le Noël mélancolique de Tony Leung, toujours lui, dans 2046. Là encore, j'étais sous le charme, je suis sûr que vous me comprenez. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir. Sinon, dans un autre registre, j'aimais beaucoup ce plan très sombre, limite déprimant, dans The Long Day Closes de Terence Davis, sublimé par le Stardust de Nat. You wander down the lane and far away, leaving me a song that will not die. Love is now the stardust of yesterday. Je ne sais trop pourquoi, mais ça m'avait fait penser à Frances McDormand, regardant des photos dans Nomadland de Chloé Zhao, sur Cet Answer My Love de Nat King Cole. If you're happier without me, I'll try not to care. But if you still think about me, please listen to my prayer. Bon, tout à coup, j'ai eu envie d'autre chose. Je voulais à tout prix rester avec mon crooner de chevet, mais dans une autre ambiance. Et là, les aventures d'Haji Baba, curiosité exotique 50s de Don Weiss, étaient absolument idéales. Nat King Cole interprétait la chanson du film, et j'y plongeais délicieusement. Have you seen a warrior pass by this place? Bon, c'est pas tout ça, mais enfin, le Nat King Cole en question était apparu à l'écran à quelques reprises, et il était temps de s'en préoccuper. Dans Scarlet Hour, par exemple, où il chantait seul en scène ce très beau Never Let Me Go qui me faisait fondre. Never let me go. Love me much too much
if you let me go, life would lose its touch. What would I be without you? Ou dans Make Believe Ballroom, mais là c'était en trio et en club, sa spécialité en quelque sorte. I'm calling you up, but you're calling me down. I want you to smile, but you give me the frown. It's easy to see that the trouble with me is you. J'aimais encore davantage cette performance du King dans Night of the Quarter Moon, et ce d'autant plus qu'elle se produisait sous les yeux d'une autre de mes idoles, Julie London. You tore my heart apart when you found somebody new. Bon là c'était vraiment l'Olympe. But you found out. Et puis bien sûr il y avait le mythique Blue Gardenia dans La femme au gardenia de Fritz Lang, une chanson de Nat King Cole qui jouait d'ailleurs un vrai rôle dans le film. She has tossed us aside, and like you, gardenia. Petit conseil, si vous voulez en savoir plus, il faut regarder La femme au gardenia au plus vite. Vous en voulez encore? Et hop, voici Nat King Cole dans la formule magique du trio, dans St. Louis Blues d'Alan Reisner où il interprétait le rôle du musicien W.C. Handy. I'd build my nest way up in the air. Et où il donnait, une fois n'est pas coutume, la sérénade à la trompette. Trop fort le King. Bon, j'étais presque rassasié, mais il me manquait encore un petit quelque chose. Et le miracle s'est produit. China Gate, China Gate. Le China Gate de Samuel Fuller, où Nat Cole chantait la chanson du film en compagnie de ce petit garçon dans un décor de guerre, si vous voyez ce que je veux dire. Ça aurait pu être complètement niais, mais c'était l'inverse. C'était comme une apparition, ou plutôt comme une confirmation. Nat King Cole était grand, et lui seul avait le pouvoir de me ramener à l'enfance, comme un dieu que je ne cesserai jamais de vénérer. Bowl of rice, bitter tea. Is this all the good earth has to offer me? Will I find peace of mind? Does my true love wait behind the China Gate? China Gate.